Helo, sy'n mai. Yr hen siop Griffiths yn Penygroes oedd un o'r hoff siopa fi erioed. Yna rhywbeth am y lle, yna rhywbeth yn yr ogla ac am y bobl oedd yn gweithio yna. Yn ffodus wrth gwrs mae siop Griffiths bellach wedi cau, ond mae yna griw wan yn y Nantlle sy'n gobeithio prynu'r lle a'i droi yn ganolfan ar gyfer y gymuned. Bwriad ydi codi tua 70,000 i mwyn gwneud hynny, a mae yna swp go lew o'r arian wedi cael ei hel yn barod. Ond mae yna gyfle ar ôl, os da chi eisiau cyfrannu at yr achos yma, i chi gyfrannu. Mae yna chydig o ddyddiau i gyfrannu ar crowdfunder os da chi am wneud hynny ar y we, neu mae yna bythefnos os da chi am gyfrannu drwy siec. Sy'n eisiau chi rhoi gormod, mond rhoi be fedrwch chi fforddio, ac wrth roed wedyn mi fyddwch chi'n rhan o fenter gyffroes iawn ym Mhentra Penygroes.